Praise God! May buntag sa tanan! Hallelujah! Nalay ka ng Diyos, giwag ka pangutag ka sa no? Hallelujah! Napalipayan ka na matag ka sa karoon ng kabutagan. Amen? Amen ba? Kaya ka na ang tanan sa pagpatikto. Hallelujah! Let's declare together our Apostles' Creed. I believe in God the Father Almighty, maker of heaven and earth, and on Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit and born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day He rose again from the dead. He ascended into heaven and seated at the right hand of God the Father Almighty. From thence He shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Universal Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Hallelujah. Mga puta. Ginoong Diyos sa mga usapan ng Rulong Kapilya sa imong trono sa grasya. Uban sa pagpaubos sa mga kaugalingon o pagpataasin mga Diyos. Lord, anihan kami sa lamang ang tungo sa pagdai, pagsimba, o pagmamati sa imong buhing ang pulo mo nga. O Lord, wala sa tanan sa mga usapa, among inventara, ang imong balang espiritu ng magayon ng pag-ihog sa matagusan among kakasing-kasing kanon. Lord, take full control, Lord God, sa matagusan nga naa diri bisan pa man, Lord God, naa sa online, Father God. Lord, wala isa nga imong palabyon nga dili mabati ang imong presensya, God. Kung dili kami tanan mapuno sa imong himaya, mapuno sa imong grasya, mapuno sa imong mga pulong, O Diyos, nga mao gayoy magagiya ka na po, God, sa matag-adlaw na po, Lord God, sa pagpuyo, Lord God, ng kalibutan na maligiyas. Lord, tabuli kami sa imong aming nga dulog. Lord, sa mga usapaw, God, nag-uboy ka, Lord, sa among panibago, God. Biglas ang matagusa nga naan karon, Lord God. Bisan pa man sa mga kaigsuunan, Lord God, na napas sa kadalanan. Lord, ang safety travel, O God, ang imong travel mercies, O God. Mag-aubab yun kanila, makabot sila nga diri nga namin na safe and sound, O God. Salamat, Lord, bisan pa man, God. Hallelujah sa mga kaigsuunan na mga nasa online, Lord. Salamat din mo sa imong pagpanghikap sa mga usapan. Lord, panalangin yung matag-usapan, Lord God. Gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos, O God. Lord, bisan pa i-bless ang mga word, ang pagdaig o pagsimba na mo, ang mga worship team, O God. Salamat din mo sa imong anointing. Lord, bisan pa man sa among pastor, O God. Salamat, Lord God, bisan pa sa pagdadala sa imong pulong. Nga, Lord, ang imo kayong double portion of anointing, Lord God. Imo igabubo, Father God. Hallelujah. Salamat, O God. Bisan pa man, Lord God, kang kumutagon sa mga usapahan kong ibalik ang tanang lugong himayang pagpasalamat. Yan lamang sa ngalan ni Jesus na ang ginapagluwas. Amen. Amen. Hallelujah. Nalay ka ng Diyos! Are we ready to worship the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. We praise your name, O God. Hallelujah. We absorb all that's given. The word of truth, the word of God. For no weapon formed against us shall prosper.
Lord, labang ka sa kinabutan na among itinuhan. Lord, apart from you, Lord God, we are nothing. Lord, apart from you, Lord God, we are nothing, oh God. Lord, we need you. We need you more, Lord God, sa among kinabuhi. Lord, ano na may mga tao nga mag-forsake sa amuang, ano na may mga tao nga bukod, Lord God, sa amuang, but Lord, salamat na ikaw, yung kaming stand firm, oh God. Salamat na Ginoo. So Lord, tapos ka nga among pagaday ko, tapos ka nga among pagasimbahon. Pinagtanagutang, Lord God, ito na kinikigalugang ka na mo, Lord. Kung kami, Lord, mo sing sa imo, Lord. Lord, karon ka kabugtagon, O God, taliyang imo mga anakan. Lord, we seek more of you, Lord. We want more of you, Lord God.
continue to worship the Lord in His moment. Jesus, Jesus. You are exalted upon this place, Lord. Itukoy na mo ang iyong pangalan. Ipasilunggan ka na mo, Lord. Walay naging object sa worship, God. We are gathered here, Lord, because of your name, We are gathered here, O God. It's because dineklara na mo, that we are victorious in the name of Jesus. Mapagpupun ni It's because of your death sa cross, Madakupon ni Lord, tungkol kay wala ka nagpabilin sa kamatayon, but you have resurrected, And that is our blessed hope, O God. We declare, karon nakabitahon, pinaagi sa gahom sa imong pulong, na Lord, itangga minimo, wala minimo ipasaktan. Salamat, Lord, ang mga problema, mga circumstances sa kinabuhi, labay na ng Ginoo. Salamat ka, greater you are, that is our God na among gialagaran. Gamhanan o lakok pa ka sa among mga problema. Gamhanan ka nga Diyos, o diya sa imong presensya, Ginoo, makakahulay. Diya sa imong presensya, Ginoo, adunay kang agbawan, Ginoo. Salamat, Lord, na Lord, musalig o musalig na inganakan mo, nga among Diyos, nga among gialagaran. Lord God, it's true that the thief, Lord God, came to steal, to kill, and to destroy, but you came, Jesus, to give us life, abundant life, Ginoo. Salamat, Lord Jesus. Salamat, Lord, na dili namin permanente o depensa, Ginoo, but Lord, we take offense, Ginoo, Lord God, suklan na mo, Ginoo, ang kaaway, Ginoo. Hallelujah, Jesus. Salamat, Lord, that you, Ginoo, ikaw ang nagmuna sa mga kinabuhi, Lord God. You have given us the weapon, Lord God, to trample our enemy, Lord God. Hallelujah, in Jesus' name. Hallelujah. Salamat, Lord, na walay lahing gahom, walay lahing ngalan, kaya mong ihatag diri sa langit o sa kalimutan, Ginoo. None other name but Jesus. Hallelujah. Pinaagi sa imong dugo, Ginoo Jesus. Pinaagi sa imong kamatayon o pinaagi sa imong pagkabanhaw, Ginoo. Lord God, mauna among gihuptan, Lord, na kami imong mga katawhan, imong mga kaanakan, Ginoo, ipalangga. Wala nimo ipasagdan, Ginoo, sa matag adlaw ug adlaw, Lord. Itago nimo ang among mga panginahanglan. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Let's continue to pray, mga igsoon, mga sa Ginoo. Let's pray for ourselves. Iampo nato ang atong mga pastors. Iampo nato ang atong mga leaders. Iampo nato ang atong mga kaigsuonan. Ug iampo nato ang atong nasod. Hallelujah. Iampo nato ang atong church, mga igsoon. As we begin to shout, Ginoong Diyos 3 times and begin to pray. Hallelujah. Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Ginoong Diyos! Hallelujah! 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 Blessed be your name, Jesus.
Masampan ka na mo, masaligan ka na mo, Ginoo. O matawag ka na mo, Lord God, 24/7. Salamat kayo, Lord. Na Lord, dili ka nalog na Ginoo nga akong ialagaran. Salamat kayo, Lord God, na usahay. Masimang ni sa undalan. Akan Ginoo, ay lumaon kayo ka ka Diyos na akong ialagaran, Lord. Kung tinutanong ka nga Diyos na akong ialagaran. Salamat, Lord, sa invitation na Lord, makapahulay niya sa iyong presensya. Makapahulay ni Lord God o makabaton o pinuray Ginoo nga kalipay. Makabaton, Lord God, o kalilaw nga nasa iyong presensya, Ginoo. Wala'y laing bakante na dapat na mo i-acquire, Ginoo, kung dili ikaw o ikaw lang, Ginoo. Salamat, Lord. Lord God, hallelujah, Jesus. Malayon ka na maghatag, Ginoo, kalipon. Na Lord, kami, Ginoo, magatinguha o magatinguha sa iyong presensya, Ginoo, Lord God. Na kami, Lord, ang among pagtuo mo elevate, Ginoo. Dili ni magpagili, Lord, na mo settle lang din alang ang pagtuo, Lord God, on every day. There's an invitation to grow. Diya sa iyong presensya, Ginoo, Lord God. Salamat, Lord, sa transformation sa among mga kinabuhi. Sa mga adlaw o adlaw, Ginoo, pakahimot ka sa among mga kasing-kasing, Ginoo. Salamat kayo, Lord, higugmaon ka sa bubos na mga kalan, sa bubos na mga kusuko, kasing-kasing, O God. Dalay kong kaso, walay katapusan, Ginoo. Ikaw mahimaya, ikaw matuboy, Ginoo Diyos. Lord God, malayon ka na maghatag o tihog sa imong mga alagat, Ginoo. Walay laing gusto, walay laing kalampang, ikaw lang. Walay laing kaalam, ikaw lang, Ginoo. Ikaw, Ginoo, ang naghahatag o kiya. Ikaw ang nagpaplastar sa tanan, Ginoo Diyos. O ang tanan, Lord, imo ang himaya, Father. We continue to bless imong mga alagad, Lord. Salamat sa kalasing. Salamat sa provision, Ginoo, Lord God. Salamat sa kalipay. Sa manaang Espiritu Santo, Ginoo, Lord God. I-bless ang mga pastors, Lord God, sa Mindanao Full Gospel Church, Lord God. Even, Lord God, sa Cagayan de Oro, ang mga pastors, Ginoo. Let there be anointing, Father God. Let there be unity, Lord God. Lord, let there be fire, Lord God. Fire from the Holy Spirit, Lord God. Ignite the fire in our hearts, Lord. Na Lord, nindog mo kami kaayo, Ginoo, nga mga lagat na lang kanino. Nindog, Lord God, ang magpangauban ka, Ginoo. Nindog, Lord, ang magpauraray diha sa imong presensya, Ginoo, Lord God. Dili kang tandi sa mga bahanti, ani nga kalimutan, Lord. But Lord, diha sa imong presensya, Ginoo. Lord, walay security, Ginoo, Lord. Dili mi makadlong, Lord God. Dili mi magalakaw, God. Hallelujah, Jesus. Malayon ka, Ginoo, na magapanalangin sa among nasyon, Pilipinas, Ginoo Diyos. Salamat, Lord, sa imong kahong, Ginoo, na nagaprotektar sa among nasyon, Ginoo. Salamat sa imong kahong, Ginoo, Lord God, na nag-take over sa mga katawhan, Lord God, na dili pawatan o paglaog tungkol kay naa ka nga Diyos. Lord God, nag-blastar sa tanang mga butang para sa amuang hunahuna, Ginoo, Lord God, lisod o imposible, Ginoo. Para sa mga hunahuna, Lord God, lisod ang among sitwasyon karon, Ginoo. Apan, Lord, padayon di nga magsalig nimo, Ginoo, that in your time, Father God, in your beautiful time, Lord God, imong i-blastar ang tanan, Ginoo, Lord. Salamat, Lord God, na mapadayonon ni Ginoo na imong pagagamiton alang sa imong kahimayaan, Father. Let your light, Ginoo, magadanag sa among mga kasing-kasing, Lord. Na Lord, dili mi matulog ang mga Kristohano at ang imong kahayag, Lord. Magadanag, Lord God, wherever we go, Lord God. Wherever we go, Ginoo, naa ang imong kahayag. Naa ang imong tihog, Ginoo, sa imong mga katawan, Lord God. It doesn't matter, Ginoo, kung kinsa
magahatag o panaghiusa sa imong makatawhan. Salamat Ginoo sa pagpasaylo. Salamat Lord. Matapos ka Ginoo magahatag o kapasayloan. Forgive one another, Lord God, as you forgive us, Ginoo. Salamat kayo, Lord, sa relationship, Ginoo, na imong i-restore, Ginoo, Lord God, mga broken relationship, Lord God, restoration, Ginoo, sa matapos sa amin. Nalayon ka sa walay katapusan, Lord. Even, Lord, na kung walay trabaho, Lord God, ikaw magahatag ng trabaho, Ginoo. Even kung walay na dawatan ng trabaho, Lord, ikaw mag-restore, O God, hallelujah. Salamat sa mayong trabaho. Salamat sa mayong sweldo and promotion in the name of Jesus. Dalagon ka sa walay katapusan, Father. We exalt your holy name, Lord God. Kinita na, Lord, alam o alam lamang kanimo, Father God. Hallelujah. Lord, we continue to pray with our church, Ginoo. Salamat, Ginoong Diyos, magatagpo ka sa mga panginahanglanon sa church building, Father. Thank you, Lord, that you are the source sa tanang mga panginahanglan, Lord God. Lord, sa isa lang na pagpamilo, Ginoo, pwede namin mo ihakag tanan, Lord. At salamat, Lord, sa matag adlaw, mapasidunggan ka lang mo because na kay proseso, Ginoo. And we trust, Ginoo, on the process, O God. Nalayon ka sa walay katapusan, Lord. You continue to bless every family, every member, Ginoo, Lord God, mga mama, mga papa, mga batanon, o mga kabataan, Lord God, i-preserve ang mga kinabuhi, Lord God. Nalayon ka, Lord, salamat sa unity, salamat, Lord, sa paghigugma, salamat sa imong provision, Father God, na looking unto you, Jesus, who is the author and the perfecter of our faith, O God. Tanang pasiguo, pagpahimaya, Lord God, ihatag na mo anak kanimo, Lord. Walay laing mo tawag, diya lamang sa pangalan ni Jesus. Amen, O Amen. Hallelujah, Jesus. Biglamin na nga sa atong kinabuhi, walay laing tinuwa na itong bilangin ulang. Amen? No? So, padayon ka sa ito pagpaminaw sa pulo sa Ginoo ug ang gihangyo tanan sa pag-abli sa ilang Biblia sa Matthew chapter 4. Matthew chapter 4, ug akong gihangyo sa makausa ang tanan nga motindo isip respeto na to sa pulong sa Ginoo samtang basa tani. Let's read all this together. So Matthew chapter 4 verses 1 to 11. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell these stones to become bread." Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. If you are the Son of God, he said, throw yourself down, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone. Jesus answered him, "It is also written, do not put the Lord your God to the test." And show him all the needles of the Lord. All this I will give you, he said, if you will bow down and worship me. Jesus said to him, away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only. And the devil left him, and angels came and attended him. So let's pray. Father God, thank you for your message today. Salamat kayo, Ginoo. Balang Espiritu, mamuhat ka. Makikistorya ka sa amuang sa tagsa kinabuhi. Kasi mo, Diyos. Open our ears, even our hearts, oh God, for your message today. Lalaki na may maya, matutuloy, Ginoo. Hindi ikaw lamang, Ginoo Jesus. Talagang ka. So, ulit katapusan in Jesus' name. Amen. Pwede na tamalingkod, mga igsoon. And we are so thankful because today we are about to hear
the message of God. Excited ba tayo mga isun? Matalong sa pulong sa Ginoo. So as the Word of God says, I would like to introduce to you the title of this message. It is more than bread. It is more than bread. So it talks about prayer, fasting, and God's Word. And mo niya ang ginagawa sa Ginoo dali. Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. So, kung matalin ni kabutan ng mga isuon nga kailangan magitag food, di ba? Food physically. But the most important thing sa ato ang mga Kristohanon is kailangan tag food spiritually food. Amen? And that is the Word of God. So today, mga isuon, we are going to talk about this. It is because karon sa atong kinabuhi, I know that we are praying. Gapray ta mga isuon, but dili yun sama sa usahay ay panahon nga dili always nagasip kita sa Ginoo wholeheartedly. Usahay dali ra pud ang kampo, no? Usahay pud ang pag-meditate mo nato sa puno sa Ginoo is just it's wala nahimo na siya nga routine na lang ato ang atong pinabuhat nga mabasa ta sa puno sa Ginoo kailangan ibasa karon nga word ni God. But today we will talk about 3 powerful spiritual disciplines, no, that can transform our walk with God. And that is the prayer, the fasting, and meditating God's Word. So, Jesus had been fasting for 40 days and 40 nights in the wilderness. Imagine not eating for 40 days. His body went hungry, but his spirit was full of God's presence. So, nakasinati naman siguro sa pag-fast, no? Talan ba ta nakasinati na rin ng mag-fast? Talan ko ta nakasinati na mag-meditate sa pulo sa Ginoo? Talan ko ta nakasinati na mag-ampo? Amen ka mga isuon? And then, but then there are moments na ang Satanas ba magsinamo sa itong kinabuhi. So there are lots and lots of temptations sa atong life. No? So, these temptations, mo ni siya makapa-weekend sa atua, usahay, labi na kung dili ta mag-ampo. No? The temptation is there, pero usahay, kani temptation kung dili ta mo-ampo, dili ta mo-fast, dili ta mo-meditate sa Word of God, sa Word ni God, mahimo nga mawigyan ta spiritually, no? And we naiguruhan ng mga giving type of temptation. And dili walay sama sa gingon ba, walay man laki sa temptasyon may isuon, no? So then pero price ni Satan has been kanang duol siya ni Satan as kay Jesus, and then niingon siya if you are the Son of God, command these stones to become bread, no? So on the surface, it seems like a reasonable suggestion. Jesus was hungry, of course, no? He had the power to do it, no? Yet Jesus answered, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. So Jesus was teaching a lesson that every believer needs to understand. So physical bread can sustain the body, but only God's presence and God's word can sustain the soul. So many people today are well fed physically and spiritually, but siguro makalimutan nga we have lots and lots of money, no, dagat kay tag money sa bangko or nung bag walay kalinaw, no? Nagkonta nga nakoy successful ko sa kinabuhi pero walay kalipay, no? We have entertainment but walay fulfillment. And also, ang human soul was designed for God. Amen? Kaya ang atong soul is designed for God. And today we will learn why every believer must live a life of prayer, fasting, and meditation on God's Word. The first one is prayer, seeking God's presence. You know, so next slide please. Prayer, seeking God's presence. So prayer is a communication with God. No? Even though mga isuot, communicate pa ta sa Ginoo. It is more than speaking words. No? And also prayer is it's all about communicating with the Lord. Prayer is fellowship with God. No? And prayer is where strength is received.
No nga, kani ang atong kinabuhi, ang atong puso narinig na gagikan sa Ginoo. And also, prayer is where burdens are lifted. So, kitang tanan na atay mga problema sa kinabuhi, sumula pa siguro sa kasakit, or kung saan kung may mga lipabatin ito sa kalibutan, but we need prayer, my soul. But we need prayer. We need to pray. Nga naman, because we need to communicate with God. That's the time na mas makikistorya na sa Ginoo. No? Sama sa Ginoo, sa pulo sa Ginoo, go into your room, no? Bring ka dito in secret. So that your Father in heaven will reward you in secret. So you just have to pray, and kailangan na ka makikommunicate na sa tubig ng Diyos. No? Basta ikalimutan ninyo ba nga, pare sa mga kanya, agapray mga pastor. But how do you pray to the Lord? Do you really communicate? The communicating is not just ikaw lang mag-istorya, no? But you also need to listen to what the Lord is saying to us. No? And also, prayer is dependence of God. No, sa atong kinabuhi pa, kailangan mo depende na sa Ginoo. No? Meaning, ihambog sa Ginoo. Kaya hindi na ito kaya kung kita-kita lang. Need na ito nga mo depend na sa Ginoo. No? Nga walay lain nga Ginoo, walay lain nga itong isaligan kung dili siya lang. No, the God of heaven and earth, maker of heaven and earth, the God of Abraham, Isaac, and Jacob. No? And also, from Genesis to Revelation, we see men and women who changed history because they prayed. No? So, tapos sa ginagaling, also, prayer brings peace, guidance, strength, and spiritual power. No? And we are encouraged to pray because kinahanglan nato ang sa Ginoo, and then we need also God's direction sa ating kinabuhi. No, and that's why we pray, because it is where direction is given. And prayer is where battles are won. Amen? No, dili ta magbiso because sa kulong sa Ginoo, the battle is the Lord's. No? And our battle is not against flesh and blood, but it's against principalities, authorities, no, spiritual realm. So ato ang mga pag-ampo mga igsoon is also a battle, no, nga makikisog ta uban sa strength sa Ginoo nga nasa tuwa. Because even Jesus himself constantly prayed. No? Pag-pray man si Jesus, so we should also pray. No? Kung follow ta kay Jesus, we should follow what he has done, or what he was doing. So kailangan din mga igsoon na as a follower of Christ, we also need to follow him. Na constantly mag-pray kita sa Ginoo. And before choosing his disciples, he also prayed. No? Jesus nag-pray siya sa Ginoo before siya nag-choose ang mga disciples. And also, before performing miracles, he prayed. No? Before siya mamuhat, before siya mag-ministry, before siya magpakita ang milagro, he prayed. He prayed first before anything else. And before going to the cross, he prayed. No? If Jesus needed prayer, how much more do we? Amen? So, many Christians struggle because they try to fight spiritual battles without prayer. No, nasa itong kagalingon na, no, manikamot. But prayer is not our last option. Prayer should be our first response. No, dili siya dapat nga, kaya na din itong pray, wala na gilaing choice, wala na gilaing option. No, kaya na din naganan ito Ginoo. Kaya na itong communicate sa Ginoo. But prayer should be our first response. Isa sa illustration, my son, imagine owning the latest smartphone. No? Pinaka-latest smartphone, pinaka-the best na smartphone. It may have powerful features and expensive hardware. But if the battery is dead, it becomes useless. No? Prayer is our spiritual charging station. So muna siya mga igsoon nga manginahanglan ng prayer so that ang atong pinabuhi mahimo nga i-renew sa Ginoo ang atong strength every day. Because without prayer we become weak and discouraged and vulnerable to temptation. No? And why do we need to pray? No, why do we need prayer? No? Because why should we pray? Because it builds intimacy with God. Amen.
nga kung mag-ampo ta sa Ginoo no dili lang kada pag-ampo lang sa mga lang kita karon kung man nila yung prayer ng mga 1 minute to 2 minutes kaya dali ka, but it builds intimacy with God, and that requires pagpursige ba sa iyong pagalingon. You encourage yourself to spend time with the Lord in prayer. And also, it brings peace to our hearts. Amen ba? No, kasi natin mo na may suon na samtang mag-pray ta. At first, we are so bothered, we are so broken. Doon na sa Ginoo, kaya tungkol natin mga problema nga kasi natin sa mga buhay. But it brings peace to our hearts. And we need the peace that God gives sa ating pinabuhi. Kailangan natin ito ang kalina magiging sa Ginoo. And also, another thing is, it releases God's power in our lives. No, gamhanan ang Ginoo mga isuon. Muna kayo basta-basta lang kung mag-ampo ka, mga feeling mo, wali ka kayo tabo. But it releases power in our hearts, in our lives. And prayer is not our last option, it should be our first response. Let us always remember this, my soul. We need the Lord every day. Amen? Ikinahanglan na ito ang Ginoo. So, He wants His children na kailan sa iyahang tingog. No? Kaya, iyang mga anak ba, kailan sa tingog sa Ginoo. And God does not merely want servants. Mas gusto siya nga mas close ka sa iyaha. Mas gusto siya nga mas makailan sa iyaha. No, and also, kung may prayer brings peace, many carry words that God never intended them to carry. When we pray, we release our burdens to Him. So, tanan ng mga burden, mga isuot, tanan ng mga ating na sinabi, let's just surrender it all to the Lord. And also, no, prayer brings power. Even the early church, my soul, they prayed and they saw miracles. No, even the disciples, no, nakita nila milagro sa Ginoo, especially when the time na i-arrest ni si Jesus. No, the Lord, before he got arrested, Ginoo si Jesus sa mga disciples, you pray. No, ni-pray si Jesus dito, but then, ipabalik niya, natulog lang mga disciples. And then, even if they didn't really give their heart, no, pero nakita agad ko nila milagro sa Ginoo. It is the Lord's miracle na nagpakita sa ilaha. It is the Lord's example there, my soul, na nagpakita sa ilaha kung sa kagamanan ng pag-ampo. It brings miracles. And the first miracle na binimo sa Ginoo po, dito siya first, kato nga time, pakita sa Ginoo. Ilusa niya, pag-ayon ko, napunta ng dalungan. Diba, ipakita sa misa Ginoo. So, it is how kanang important prayer is. And this is the challenge for us as a church today, that we need prayer as believers. We still need prayers. Amen? We still need to pray, my soul. And this is the challenge for us na sa atong kinabuhi, kung unsa ta, how much time do you spend talking with God every day? No? And not just asking, kaya usahay lang sa ato, mostly sa ato, ato pag-apo sa Ginoo, nagpakayo ato sa Ginoo. No? Wala ba yung time na kailangan din ka, extend kami dito sa Ginoo, no, without asking anything. And also, not just complaining, no? Kasi mga po sa Ginoo, kung dili mga yun, complain po ta, no? And also, not just presenting requests, kaya ganit ang request sa Ginoo, but simply enjoying His presence. Amen ba mga iso? Enjoy ko ba sa presensya sa Ginoo? No? And I remember no last week man to na youth camp. Many young people are ganang makita gid sa ilaba the hunger and the thirst, you know, for the Lord. And these young people are just 16, 17, 18. But then you really makita mo ilang mga singkasing nga they really hunger and thirst before the Lord. And that moment nga imong masinati ang presensya sa Ginoo, it is wala ato gikinahanglan mga igsoon sa akong kinabuhi. That's all we need, no? And also kung na-enjoy na itong presence sa Ginoo, as a church, that praise become powerful. So ang church no usahay, maliglet nato ning mga prayer meeting, maliglet nato ning intercessory, no, dili ta maka-appeal intercessory, just because we are so busy with so many things in life. But wala ato
wala na ito na-realize mga kaning mga inani, as a church mga ison, mahimo ta nga powerful. It is not because we are good. It is not because we are prayerful, but it is because of the Lord Jesus Christ na nagdasig sa ato nga mga po mga ison. And also, a family that prays becomes strong. No? Na kung ang mama gusto makikамpo sa tigo family, dapat we should pray together. Ano naman? It is because your family becomes strong. No? When we pray. No, ayaw ikuan na ikaw ra diha. No, kay saya ba kung gusto mag-pray together ang mama or ang papa, kung sa'yo kay waligana ang it's either a parent, waligana ang anak, waligana ang spouse, no? But then, we are encouraged as a family na we need to pray in order for us to become strong. Kuman sa grasya sa Ginoo. And also, a believer who prays becomes victorious, no? Victorious. If you are a believer and you pray, you become victorious through Jesus Christ and through the Holy Spirit. No? Though let us not, hindi nato ka lang masamasahan ba ng pag-apa. Prayer. No, but we need to do it sincerely and we need to pray na we need to spend time with the Lord. And then the Lord will guide us every step of the way. And another thing is, is the fasting. No? Fasting, humbling ourselves before God. Amen? So fasting is a spiritual discipline. Amen ba mga ison? No? Because Jesus spoke in Matthew chapter 4, while fasting, this is significant because fasting is one of the most neglected spiritual disciplines today. No, wala na kayo na siya na natagang importansya. That many believers pray, many believers read the Bible, few believers fast consistently. Yet throughout Scripture, fasting accompanied great spiritual breakthroughs. Amen ba mga ison? So dagan kayo tagnas natin, no? And I remember kanina explanation ni ako lately. It's not about me. It's not about sa spiritual. But when there are mga moments na kaya sa itong sa youth camp, nalagan tayo maingon na kasi magulan, kasi may tabo, sa kuan, may mga lakutan may tabo. But then I just told the pastors, no, pastor, you just bring your youth and pray ta, wali may tabo. Kung pray ta, wali ulan. No, and that moment, naman may prayer change sa mga core leaders and we were praying. We encourage one another to pray and fast, and meditate the Word of God. And all of a sudden, katong youth camp on the day na grabe tayo mga sessions and all those activities, pero wala din nagulat mga isuod. No? Sometimes we worry about so many things, but when we fast and pray and believe in our hearts, na ang Ginoo mamuhat, hindi man iikuan na akong dahon ni nung kadang kuan. It is the power of God na nagpamuhat sa ato kinabuhi. We need to have that spiritual discipline sa ato kinabuhi. No? Kaya daghan man sa ato kisuhanin, gusto kita nga fast, or sometimes we are ganang mahimo ta nga weekend, makita lang ta sa ato ang mga gusto nga kaunon. The cravings itself. Labi na kay Marta ipalit. So, wala siya. It's also a form of surrender. No, i-surrender nato sa Ginoo. Hindi nato kaya. No, we cannot control all those things. Di nato makontrol na kasi mga panghimako. Pero kung ato lang surrender sa Ginoo, kailangan din nato mataubuhan ang mga isuon. And atong tubuhan mga mas better ang Ginoo. No? Mas may alam ang Ginoo kaysa sa tuwa. His ways are higher than our ways. His thoughts are higher than our thoughts. And katulo is a declaration of dependence on God. So, sama sa ating declaration, God, I desire you more than food. No? Okay. I know nga, fasting is kanang voluntarily abstaining from food for a spiritual purpose. Kani pag-fast, dili po siya diet lang. No? It's not dieting, it is not punishment, it's not trying to earn God's favor. No? Fasting is saying, I desire you more than I desire food. And then,
why fast? Kaya kailangan mo ito mag-fast mga igsoon? Because food is a legitimate need. No? Please, next slide, please. Why should we fast? Because humility before God, because of spiritual sensitivity, and we have that self-control, and also the greater focus on God. And every time, mga igsoon na mag-fast, every time hunger strikes during a fast, it reminds us to seek God. And there are mga biblical examples, even mga biblical examples like Moses, Esther, Daniel, and Jesus. Moses fasted before receiving the law. No, he fasted before receiving the law. Even Esther fasted before approaching the king. No? He fasted. And also Daniel fasted while seeking revelation. And the early church fasted before making important decisions. And Jesus fasted before beginning his ministry. No? Kamana nagalit na si Jesus. No? Nag-fast pa rin siya. 100% God, 100% human. Whatever we have experienced here in this world, na sinabi ko lang ni Jesus. No? And notice that fasting often preceded breakthroughs. Mali ang mga benefits ng pag-fast, no? Pura pa tayo seminar, ano ba? But these are the benefits of fasting. Fasting humbles us, pride weakens, and dependence on God grows. No, kung mag-fast ita, kung manghimot nga mo fast, no, it humbles us. No, maligid nga humility before God. No, dili tayo salit sa itong kagalingon, but we trust the Lord all the more. And that pride weakens, no? Because sa laban sa kalaglagan ni Lucifer, the pride of life. No? And also, we need to depend on God. No? Ang atong dependence sa Ginoo, it grows and grows and grows. And also, fasting sharpens spiritual sensitivity. No? Mahimo na sensitive ta, and distraction decrease, and also distractions decrease, and also focus increases. No, kay tungod sa atong mga lakasin natin kalibutan na dagan kay distractions at ang spiritual na kinabuhi. But then, kung mo fast ta, it sharpens spiritual sensitivity, ang atong focus mas mo-increase ta, no, dira sa Ginoo. And also, another thing is, mali siya maisuon ang the self-control. Mo gini, isa gini siya. Fasting strengthens self-control. No? Usa ko gani ba, when I was reading this, I was studying, makaibig ko nga, kanang usay ako sa control bitaw is kanang, dili, wala yung extra ko ang self-control. No, and also, if we cannot control our appetite, other temptations become harder to resist. No, kaya sa bigyan sa food, no, nga kanang sa mga cravings ba, mag-fasting ta, lamig kailan ka ng pagkaon, isa pa na nun, lamig kaayo. Pero, kung di na resist ang appetite, ang other temptations, mahimong harder to resist. Okay, so, no? Kung di na maka-resist ang appetite, all the more ang uwan ng mga temptasyon. No? And also, this is a challenge for us, my son, because many believers want the power seen in Scripture without practicing the disciplines seen in Scripture. No? Kita gusto ka sa gahom, sa pulong sa Ginoo, pero dili na ito mag-practice sa itong kagalingon. Really. No? Tinood yun siya, my son. Tinood ba ni sa inyo? Ulit ako naman yung karalita. Mabuutan kayo mo. Okay, so prayer and fasting are not outdated practices. No? Dili na siya asa una lang pastor. Dili na kailangan karon. No. I believe in prayer and fasting. And it applies until today. And even sa umaabot ng mga generation. So there are still God's tools for spiritual growth today. Amen ba mga igsoon? No, kung when we fast day, sabi sa mga tools mga igsoon na gihatag sa Ginoo sa tuwa in order for us to grow spiritually. Amen? Kaya hindi na ito kaya kita lang.
Magaling ipadala ni Father God si Jesus Christ in order for us na maluwas ta. Kaya kita lang, dili ito maluwas. No? Sa pa maayo ato mabinuhatan, dili ito maluwas. It is only by the grace of God. And also, the third one is, pakita dali, is the meditating on God's Word. Because Jesus answered, it is written. No? It is written. So the Word of God is spiritual food. Muna siya maigsuon. And also, it is also the truth. The Word of God is guidance sa atua. And also our weapon against temptation. So Jesus defeated Satan with Scripture. So notice what he did not say. Wala siya niingon nga, my opinion is, di ba? Pag-tempt Satan sa inyo, wala siya niingon nga, my opinion is, or my feelings are, it's not about emotion. No? Or my experience tells me, ano magbuda ko na experience, ano ba? So instead, he said, it is written. So nag-praise yapon si Jesus sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Amen? Because the Word of God was His weapon. So, anong kailangan anong God's Word matters. So the Bible is not merely another book. It is God's living Word. Amen, mga igsoon? It is God's living Word. So it contains truth, wisdom, correction, guidance, and life. So many Christians are spiritually weak because they eat physical food 3 times a day but feed on God's Word only once a week. So imagine eating 1 meal every Sunday and nothing else for the whole week. No? Every Sunday na mukhaan sa pulong sa Ginoo. Niyalit na mabasa sa pulong sa Ginoo throughout the week. It will weekend it my soul. So we need, you will become weak, and the same happens spiritually. So what does meditation mean? So sama sa ingon dali, biblical meditation means focusing deeply on God's Word. No? So because we need to focus on God's Word, it means kailangan yun yung mabasa ko sa Ginoo, dili dali-dali. No? At yun nang i-meditate, meaning to read slowly. No? Sama na sa pagkaon na ito. Kung ako dito, sobrang natutulong, dili no, aside sa lugaw siguro. Pero, it means reading slowly, so i-chew pa din ang food. So, also thinking carefully, no? When you read the Word of God. Every time na sa my soul, si Kay Brandon, kasi bibigyan mo siya basa sa puro sa Ginoo. And every time we share sila sa makita din mo sa iya ba nga, meditate ko siya sa Word ni God. It is because, kanakakulong siya sa gina-istorya. Ano bitaw? So, di wala lang ka ng basa lang to, but he understands, inanagapon mga igsoon, no? Think carefully. And also, applying personally po, mga igsoon. Dili lang ta mo mabasa, but ato kung i-apply sa itong kinabuhi. Amen ba mga igsoon? And also, obeying faithfully God. No? Ikaw dapat obey. Kaya basit pag makabasa na sa pulo sa Ginoo, dili na ito i-obey si God. Kung sa'yo, gusto kita nga, kung sa atong gusto nga, mabasahan yun, muni dapat ang ibalik, muni dapat ako iwan. Pero no, it doesn't depend on that. No, but kailangan yun natin kailangan obedience to the Word. And also, meditation is not emptying your mind. No? And it is filling your mind with God's truth. Amen? No? Kaya ang pulong sa Ginoo is matuuran. So, the Word of God is truth, and that truth is Jesus. Namigas ko sa Ginoo na sa pulong sa Ginoo, the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And also, sabi sa Ginoo sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So that is Jesus. So Jesus is the truth. And wala nga buhi ang pulong sa Ginoo mga Isus. Hindi siya basta-basta lang, no? Ngayon, nasulat lang sa tao. But inspired by God, no? Na nag-speak na siya truth. So, it's filling your mind with God's truth. And also, benefits of meditating God's Word, it renews the mind.
God replaces worldly thinking with biblical thinking. No, mo na nga naana dahil tayo mga bago na mga pangunahuna pa. Sa una mo sa kalibutan pa kanyang mga pamaagi. Pero karon when we meditate on the Word of God, i-replace na sa Ginoo og kanang biblical na pamaagi, ng biblical na pangunahuna. And also, it strengthens faith. Amen. And also, because it says in here, faith grows when God's promises fill our hearts. No? Kaya ang promise sa Ginoo is makita mo din na ito nasa puno sa Ginoo. No? Faith comes from hearing and hearing the Word of God. So, faith grows when God's promises fill our hearts. So, makita lang ang mga promise sa Ginoo sa iyang pulong. No? Mo na nga, mas mag-grow pa kita atong faith. No? More and more. So, another thing, it provides direction. No, direction sa kinabuhi. Because God's Word becomes a lamp to our feet and a light to our path. Amen? Nagiyaan sa Ginoo every decisions that we make, every plans that we make, permitting it nato kailangan ang iya sa Ginoo. Amen ba? May nga naman, kung kita lang may so our plans may succeed, pero kung hindi according sa plans sa Ginoo, it will also fail. No? And may mo po siyang useless. So, it also protects us from deception. No? Kung mabasa ka sa Word ni God, we meditate on the Word of God. Dili ka mailayo sa mga makakba. And ay mga deception karon na daghan kayo karon mga false teachings, false prophets, pero dili ta matunag anak ba when we read the Word of God. And also the challenge for us is we don't merely own a Bible. We have to can you next slide, please go. Okay, we have to read it, study it, memorize it, and live it. No? So, mo gina mga igsoon, kailangan din, nililin pa nag-iya Bible, at Bible, kapasagdan naman natin nila sa susulong. But we need to read the Bible, we need to study it, and we need to memorize it, also meditate on it, no? Pagpulong sa Ginoo. And live it. And the last one is the power of combining all these three. No, the prayer, the fasting, and meditating on the Word of God. Because prayer without the Word can become emotional. No, and also the Word without prayer can become intellectual or knowledge. Fasting without prayer becomes a diet. No, kasi fasting na tao, wala tayo na pray. diet na din. But when prayer, fasting, and God's Word work together, spiritual transformation happens. Amen ba mga igsoon? So, there is spiritual transformation if they are together. So, notice Jesus in the wilderness. Si Jesus, He was fasting. He was communicating with the Father. And also, He was filled with Scripture. No? Ang kaniyang combination mga igsoon is ang enemy is defeated. And every temptation of Satan is defeated. Amen. So, many believers want victory. Victory comes through spiritual discipline. Not legalism, not religion. Relationship. The goal is not merely to do spiritual activities. No, hindi mo siya spiritual activities. But the goal is to know God more deeply. No, that we need to be guided by the Word of God. We need to pray and we need to fast. And as I end mga igsoon, I would like to read this to you. Sama sa rin. Jesus said, "Man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." The question today is not whether you have enough physical bread. The question is, how is your spiritual life? Are you praying? Are you seeking God through fasting? Are you feeding daily on His Word? God is calling His people back to the secret place, back to prayer, back to fasting, and back to the Scripture. Because the greatest hunger in every human heart can only be satisfied by Him. Amen? So, wala lain may makatagbaw pa natin mga igsoon, yung pinuulan, yung pulong mga igsoon. And we are encouraged to pray, to fast, and meditate the Word of God. So I would like everyone to please stand as we are going to sing song.
Juliana. I would like to request the worship team to please sing this song together. Hallelujah. There are times sa itong kinabuhi man so mga kuyat ang maangkok na kayo na tanga. We may say that the Lord is always there. Kaya ako po lang ginusto kasi but dahil agad mga isuon kung mag-upload nita, pinuray, kung fast time, nabasa na sa pulo sa Ginoo. So as we are going to come before the Lord, let us remember my soul. How's our prayer life? How's our spiritual life? Are we still praying? Are we still seeking God through fasting? Are we feeding daily on His Word? And let us come before the Lord and seek our hearts and seek the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
sometimes pinaot ka sa mga kalimutan ng mga tingnan. But let us always be guided by the Holy Spirit, guided by His Word, always. So let's cry out, Ginoong Diyos, kita ko sa His praise. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos. Yes, Lord, salamat kay Ginoong Diyos sa mga panlungdot na ako, Ginoong. That our lives, Lord God, Father, only, Lord God, comes from you and it's only for you, God. And right now, Father, ang among ginagawa, Ginoong Diyos, so that we don't want to be weakened, Lord God, by the temptations of this world. And we ipadala, Ginoong Diyos, sa mga bakal sa kaaway, Ginoong. Lord, we don't want this world, Lord God, Father, Lord God, na kami, Lord God, sa ating tuwas, sa kasi but we want you, Lord God, Lord, because ikaw, aming Ginoong Diyos, Lord, mga kanto, kanamong Ginoong. And we pray, Father God, that, Lord, even our hearts desire, Lord, to sing and hunger and thirst for more of you, God. And Lord, salamat kami, Ginoong Diyos, Lord God, na sakta kami ang hindi kalimutan, Ginoong Diyos, upang sa iyong grasya, sa iyong mercy, Lord, sa aming kinabuhi, mahirap kami ngayon, Ginoong, Lord, encourage us, God, to pray and fast, Lord God, and even meditate on your word, because we know that there is power in your presence, power in your word, there is power in the blood of Jesus. Lord, salamat din, Ginoong Diyos, Lord, sa iyong magkaminong sa katagusa, that Lord, hindi, Lord God, ang among kusugan, Lord God, ang among isaligan, kundi ikaw ang among isaligan, ang iyong pulo ang among isaligan, yung ikaw lamang, Ginoong Diyos, Lord God, Father, Lord, nag-depende kami na Ginoong, o dinig sa mga pangin na ito, Lord, kalimtanan, mahanaw, Ginoong, but ikaw, kung ang iyong pulo mo, Diyos, pulong ka na hangtong sa hangtungan. Salamat sa Ginoong Diyos, Lord God, sa mga mo, Lord, na santa kami kamuhin, hindi kalimutan na, Lord, hindi kami, Lord, ay mapungan, Lord, sa mga kalimutan, mga desires, Lord, magpapungan kami mo sa iyong presensya, mapungan kami, Ginoong Diyos, Lord God, sa pinuha, Lord God, sa langit, Lord, na kinabuhi, Ginoong. Pinaanti sa iyong grasya, Ginoong Jesus. Even this church, Lord of God, Father, we pray that you will be, Lord, to strengthen us sa tanan ng mga problema ang mga sinabi, sa tanan problema, Ginoong Diyos, Lord God, na among kaalihan. Ikaw, O Diyos, ang among kusod. Ikaw, O Diyos, ang among Ginoo. Labing tamahanan, labing malaang na Diyos sa among kinabuhi. Lord, ikaw lamang ngayon, Lord, lalalain pa ang among saligan, Ginoo. Lord, salamat tayo, Diyos, sa iyong mundo. Ikaw, Lord, ang istorya ka namo. Buhig ka nga, Diyos. Buhig ka nga, Diyos. Buhig ka nga, Diyos. Buhig ka nga, Diyos. Wala'y sama kayo, Ginoo. Salamat tayo, Lord, sa iyong pagpapalingkod mga namo. Lord, and we gather God, your message, Lord of Jesus, is a word. Kabuhi, O Diyos, ang mga sigasing, na di lamang ako malugan, but ang ma-apply sa iyong kinabuhi, O Diyos. Salamat, Lord, that our life, Lord God, is really para hindi kalimutan na you came to save us, Jesus. Give us life, life eternally. Bukas sa iyong grasya, O Diyos. Salamat kay Ginoo. Dalayon ka, O Diyos. Dalayon ka. Dalayon ka, O Diyos. Right now, I want you to hold the person next to you. Akamot mo ito. And pray for one another. No? Pray. Pray that for that person. Pray about ako. Let's pray for one another, mga isoy. Let's pray for one another. That the Lord will strengthen us. The Lord will continue to guide us. That the Lord will continue to mag-uban ka to. Mag-strengthen ka na. We pray for that person. So, and mga isoy, pray for one another. I believe that the Lord is telling you something right now. Because kapalo ka, nakalimutan na daghan tayo tentasyon. Daghan tayo pagsinamok, daghan distraction. But we pray that the Lord will strengthen us and guide us. Hindi ka maglayo, hindi ka maingat sa mga dapat sa kaaway. So let's pray out, Ginoong Diyos, two times. So let's pray. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, Ginoong Diyos. This church is yours, Lord God, and be the center of this church. Lord, ang iyong mga kaalakan dito as your church, Lord, pinungan ito, ang iyong mapungan sa mga makat, sa mga kaaway. Lord, in Jesus' name, ang among huna-huna, ang among kasintahan,
abundantly. Lord, na mahimo sa kaming blessing sa uban. Lord, abundant blessing, Lord. May mo i-bless ang matag sa kinabuhi nila at aron. Himo ang blessing nga ang kinabuhi. Kung mag-overflow sa uban, Lord. Wala yung mga curses, Lord God. Kung maghali sa matag kinabuhi, Lord, at ini-bless siya. Ikaw ang aming Ginoo. We obey and we acknowledge you as the Lord of all, Lord of the church. Ikaw lamang Ginoo Diyos, Lord God, na matatagbaw ka ng Ginoo. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong pagmamahal, O Diyos. Hallelujah. We worship you, Lord God. Gana sa iyong sa labing Lord, we honor you. Bless your name. In Jesus' name, amen. Pangalan ko po yung Diyos. So let's declare today in Christ. We have victory today. In Christ. We have miracles today. In Christ. We have healing today. In Christ. We have blessings of Abraham today. In Christ. We have positive thinking and speaking today. In Christ, we have dreams and visions from God. In Christ, we have faith in God. If I change, everything changes. Amen. Paghatag sa atong Diyos, buhat sa atong mga kamot. Amen. Ano yung kagtanan, ugatong ipataas ang atong buhat sa atong mga kamot. Hallelujah. Thank you, Lord. Our most precious Heavenly Father, salamat sa mga kausapaw Diyos, sa kaayo, sa mga kausapaw sa mga pinagpagpagpagpag. Ngayon yung ikaw Diyos, sa mga kagay, ngayon yung ka na mong Diyos, ang pasalamatan sa kalunan Diyos. Kagsatagsang kinablik o Diyos. Bisan pa o Diyos sa among buhat, sa among mga kamot. Father God, salamat Ginoo. Salamat Lord. So, maghahatag na yun more blessings Ginoo. 10 times, 100 folds, Father God. Salamat to o Diyos sa imong umaabot na yun na grasya o panalangin na sa Lord sa mga buhat sa mga kamot, Father God. Ang kang pasalamatan, ang kang daigon, ang kang hidayat, ang kang sabar na Jehovah Christ, sa Jesus name.
Pasay Men's Fellowship. Ugma, ano yun? Ano yun, ugma? Ano sa Bulaw, hasaan ta, hasaan. Asa mo sasaan? Sa ikuan? Sa Queen Hearts, okay, June 15. Ugma, Queen Hearts, sa'yo sa buntag, mga iso, alas 7. No? So that, sa'yo ta, para ma-enjoy na ito itong moment dito. So mga men, no? Anan nga men, ugma, dito ka sa hasaan. Ugma na women, tinatot mo sa mua. Kamu na ba yung muhangod? Uban yapon. No? Sige, June 15, Men's Fellowship sa hasaan sa Queen Hearts. So, atong kuan meeting place, ito na siguro sa Ayala, no? Para-straight na lang tayo. No, ala na lang. Ito na sa Ayala din. Laos na saan? Ang food, magdala lang ta. Kung sa'yo madala mo, hindi ko sasali na ng buga-buga, hindi ako sa mga bugas. Ay, hindi ko yan ang ginamos, 150 over 100, damong beauty. So, praise the Lord. Ugma, ang men, hasaan, June 15, Queen Hearts. Alas 7 ta, mga isun, para sa iyo, para mamalit tayo early, mga terminal. Sige, tama ba yung announcement? Ang church building, pala hindi ako pray mga isun. Okay. Actually, karoon, grabe na kayo anong trabaho kayo, mag-roofing na ta, let's pray. Makuha na niya itong church building na isoon. And please continue to pray for provision. No? Ang ginawin na mga providers ng tanan. And ito ang isalig ng tanan sa Ginoo. Let's pray and fast and meditate the word of God for that. So patayin na ito ang mga Bible studies. Itong mga usual na Bible study mga isoon. LOP, Wednesday, sa Campo, every Friday. Wala ka na Bible study for pila naka-Fridays. No? Pumanang na lang sa pastora. Please pray for open doors para sa mga mission, mga ministries, Bible studies. Kung gusto ko yung mga Bible study, i-contact namin ninyo. Ay mo kamalaka, no? Ay mo kamalaka sa puli naman necessary din kayo. Nung magdala ng mga bugay, hindi tayo mga pagkaabos. Pwede lang yung mga banda, mga copy. Ay, fasting dahil? Okay na. Okay, so just approach us or message lang mga pastoral staff, Pastora Mimi or si Pastora Ann, message lang mga pastoral staff kay go kita ang mga Bible studies next. So, ang iyang tanan sa magpanindog and okay, kung namin mga prayer request, you can send your prayer request to Pastora Aurora, no? Sharing mga kuwanan. I-pray, kung gusto mo mga prayer request, kung gusto mo private kasi nga, pasula lang yun yung mga pera tayo. I-pray mo daw, i-pray mo na itong pastora nga, safe na delivery, normal delivery. So, again, let's come for the Lord and then let's sing the song for thine is the kingdom.
pray, Lord, that you guide us every step of the way sa tanan ng mga plano, sa tanan ng mga desisyon, sa tanan ng mong ginabuhat, O Diyos. Ikaw ang gikinahanglan na mugiya ka na mo, O Lord. Salamat kayo, O Diyos, sa mga pagpamuhan, sa mga kasing-kasing. And we just continue to ask you, Holy Spirit, to lead us, Lord God, sa right path always, Lord. Uban sa imong grasya, Ginoo. And Lord, we pray, Father God, and even as we go out from this place, be with us, guide us, protect us, Lord God, Father, na wali disgrasya, wali dautan, may tabugan ako, Lord, protect us from any work of the enemy in Jesus' name. Ikaw din ang magkaprotektaan ni na iglesia, O Lord. Tilagot ka sa wali katapusan. And now, the love of the Father, the grace of our Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be upon those who join Mindanao Full Gospel Church Sunday service with their family and community, both now and forever, and all of God's people declare, Amen. God bless everyone.